Salut à toutes et tous et j'espère que ça va au top du top. Moi ça va, comme toujours, et aujourd'hui prépare-toi à enclencher la première, à faire crisser les pneus et à foncer tout droit devant parce que l'album dont on parle aujourd'hui, il te laisse pas le temps de réfléchir. Il te pousse dans le coffre d'un van pourri, il démarre en trombe et il te balance du rock crade en pleine face pendant 38 minutes non-stop. T'as pas ton permis? On s'en fout, monte quand même. Moi c'est Charlie, aka coucoucharlie.musique, et chaque jeudi à 19h, je te parle d'albums qui m'ont retourné le cerveau, bouleversé mon petit cœur de mélomane ou de petit fragile, tout dépend de l'épisode. Et aujourd'hui, crois-moi, on va rouler très vite. Et tu sais quoi? El Camino des Black Keys, quand c'est sorti en 2011, j'étais déjà bien là, bien vivant, mais clairement pas prêt en fait. Parce que cet album, c'est pas juste un disque de blues rock, c'est une mission kamikaze de riffs garage, de claviers vintage, de grooves hyper velus et de refrains qui restent collés à ton cerveau comme du vieux chewing-gum sur une Converse trouée quoi. Et ouais, 2011. Tu te rappelles? L'époque où t'avais peut-être encore un Blackberry, où t'écoutais pas encore Spotify, mais des MP3 pirates tout pété quoi. Et El Camino débarque comme une bombe. Un album qui ressemble à son nom, un putain de chemin poussiéreux, une autoroute brûlante, une virée sans GPS dans l'Amérique du Riff quoi. Et tu vois, ce disque, c'est un feu d'artifice dès la première seconde. Pas vraiment de balade, pas de pause pipi. Tu montes, tu fermes ta gueule et tu kiffes. Et moi, à la première écoute, j'ai juste eu envie de balancer tous mes meubles pour transformer mon salon en piste de danse déglinguée quoi. Et c'est ce que j'ai fait dans mon premier appart à Blois, dont je t'ai déjà parlé dans mon épisode sur Dépêche Mode qui doit s'afficher par là. Bref, c'est sauvage, c'est sexy, c'est brut, c'est vintage, c'est parfait. Alors, si t'as déjà hurlé un petit I'm a lonely boy sous la douche, comme si t'étais dans un clip à moitié à poil, si t'as déjà tenté de faire un solo de air guitare sur Gold of the Sailing, ou si t'as juste envie de redécouvrir un des albums les plus cool, les plus efficaces et les plus jouissifs de la décennie, bah t'es au bon endroit. Surtout qu'ils ont ressorti il y a 2 semaines un nouvel album, donc c'est cool de tous réécouter, non? Allez, enfile tes boots, branche la fuzz et grimpe dans le van. On part pour un road trip dans le rock crade, élégant et furieusement fun quoi. Let's ride baby! Bon, avant de s'éclater la nuque sur les riffs de l'album, faut quand même qu'on parle un peu du groupe. The Black Keys, c'est qui? C'est quoi? Bah c'est surtout 2 mecs en fait. 2 potes de lycée, 2 loyaux. Un état où il doit se passer à peu près autant de trucs qu'un dimanche pluvieux à la gare de Vierzon quoi. Et ouais, je peux le dire, j'ai passé 6 mois à Issoudun, et la gare de Vierzon c'était un peu la grande gare. Après j'ai aimé mon passage là-bas, juste c'est mort quoi, désolé les gars. Bref, d'un côté, t'as Dan Oberbach, le chanteur guitariste barbu qui a la voix d'un mec qui a trop fumé, trop bu, mais qui a vu Dieu dans un vieux ampli Fender en fait. Et de l'autre, t'as Patrick Carnet, le batteur, nerd, lunettes de bibliothécaire, mais qui cogne ses fûts comme c'était un ex toxique quoi. Ensemble, ils forment ce duo improbable qui va foutre un grand coup de pied dans le blues rock au début des années 2000. Et ce qu'il faut savoir, c'est que les Black Keys, à la base, c'était les rois du lo-fi. Des mecs qui enregistraient dans un studio avec 3 micros, un ampli tout pourri et un amour sans limite pour le vieux blues poussiéreux et le garage bien crade. Leur son, c'était brut, sans filtre. Genre t'as l'impression qu'ils jouent dans ta salle de bain quoi, avec des câbles qui grésillent et une reverb faite maison. Mais petit à petit, album après album, ils affinent leur style. Ils passent du groupe confidentiel de Gros Digger à la sensation rock'n'roll que tout le monde s'arrache. Le gros tournant, c'est 2010 avec l'album Brothers. Là, le duo sort enfin de l'ombre. Grammy, tube, reconnaissance critique, disque d'or, gloire, groupie, tout tralala quoi. Sauf que lieu de se reposer tranquillou sur leur laurier, les mecs, ils décident de repartir encore plus fort. Et là, ils appellent un certain Danger Mouse, le producteur génial derrière Demon Days de Gorillaz, Gnarls Barkley, bref, un mec qui sait foutre le feu dans les machines. Il avait déjà bossé avec eux sur quelques titres, mais là, pour El Camino, il devient carrément le 3e Blackie. Non officiel, en étant producteur plus au clavier. Résultat, un son plus clean, plus fat, plus catchy, mais toujours avec cette sueur de garage rock qui colle à la peau quoi. Et niveau timing, on est en 2011.
l'époque où le rock a un peu perdu de sa superbe. Les charts sont blindés de DM, de dubstep, de trucs produits comme des pubs pour des voitures électriques. Et là, bam! T'as les Black Keys qui débarquent avec leurs riffs gras, leur batterie qui tabasse, leurs clips déglingo et leur hymne taillé pour les stades. C'est la revanche des mecs qui puent sous les bras en fait. C'est l'élégance du sale. Et franchement, j'ai plus envie de me doucher quoi. Trop fort les gars. Seul défaut, trop fort. Bon, El Camino, c'est pas juste une belle gueule et des bons morceaux en fait. C'est aussi une petite leçon de production rock moderne au final. Parce que derrière ce son, qui te donne envie de boire une bière tiède dans un gobelet plastique au fond d'un hangar abandonné, il y a un boulot monstre. Et pour ça, faut parler du studio, et du monsieur au bouton, du tech en chef, quoi. L'album a été enregistré à Nashville. Coucou Gareth, même si t'y es plus, je voulais te faire un coucou. Dans le studio Easy Eye Sound, qui appartient à Dan Auerbach lui-même. Ouais, le gars a carrément monté son propre temple du son pour être peinard. Tranquillou bilou pépouze. Et franchement, ça s'entend. Tout l'album pue la liberté. T'as l'impression qu'ils ont branché des amplis, crié record et envoyé la sauce direct, comme si chaque prise devait être la dernière avant que le bâtiment prenne feu. À la prod, donc, on retrouve Danger Mouse, comme je te disais, aka Brian Burton, aka le mec qui transforme tout ce qu'il touche en groove suprême, quoi. Et là, pour El Camino, il est coproducteur officiel, mais aussi co-compositeur et claviériste sur quasiment tout l'album. Et ça, c'est pas un détail, tu vas voir. Parce que ouais, El Camino, c'est un album de rock, mais avec une vraie vibe Motown par moment. Les claviers vintage, les petits arrangements discrets, mais super efficaces. Les breaks qui claquent, tout ça, c'est Danger Mouse. Il a réussi à amener une dimension plus pop, plus catchy, sans jamais trahir le fond crado et transpirant du duo. Un peu comme si un type en costard 3 pièces Versace débarquait au milieu d'une fête de bikers, et que tout le monde disait « Ok, lui, il peut rester ». Bon, ce qui est ouf, c'est que malgré cette montée en gamme dans le son, les Black Keys gardent ce côté hyper direct. Les morceaux sont courts, punchy, aucune fioriture. On est très loin des albums de 14 titres à rallonge avec des intros chiantes et des interludes chelous. Là, c'est riff, batterie, voix directe, bam, bam, dans ta gueule. Pas le temps quoi. Comme une baston de bar bien orchestrée. C'est sale, mais c'est précis. Et mention spéciale au mix, ultra bien équilibré. La batterie de Carney claque comme un coup de pelle dans une ruelle sombre. Les kicks sont bien profonds. Les cymbales titillent les aigus de tes oreilles sans jamais être de trop. Les guitares de Dan sont hyper présentes sans être trop grasses. Et les claviers de Danger Mouse ajoutent juste ce qu'il faut de sucré et de profondeur de mix pour que t'aies envie d'en reprendre, quoi. Et franchement, à chaque fois que je réécoute cet album, j'ai cette sensation. C'est le genre d'album que t'écoutes fort, dans une voiture qui sent le cuir chauffé et la bière renversée, sur une route qui va nulle part, mais où t'es bien quoi. La route 66, je sais pas, jamais allé. Mais bordel, qu'est-ce que j'aimerais le faire avec les Black Keys à fond. Allez, c'est encore raté pour seulement 3 titres, même si ça s'affiche, donc tu le savais déjà. Ce sera 5, et puis c'est tout. Pas de forçage, hormis... Bon, on va pas tourner autour du pot, Lonely Boy, c'est une entrée en matière dingo. Tu veux savoir à quoi t'attendre sur l'album? Bah écoute les 10 premières secondes. Si t'as pas secoué la tête ou tapé du pied à ce moment-là, c'est que t'es peut-être un robot ou un cousin éloigné de Michel Sardou en fait. Le riff de guitare est instantanément culte, tranchant, simple, hyper efficace. Et derrière, t'as la batterie de Carney qui t'assène des coups comme si tu venais de dire le rock est mort. Mais non, c'est ultra sec, ça tape fort et ça groove de ouf. La voix de Dan. I'm a lonely boy, I'm a lonely boy. Oh, oh, oh. Dégoulinante de soul, comme s'il chantait depuis le fond de son bide. Un soir de cuite, après avoir pleuré sur un message non lu. Bref, c'est viscéral quoi. Mais l'autre truc qui rend ce morceau inoubliable, c'est le clip. Un seul plan, un seul mec dans un hall d'hôtel, tout pourri, qui danse n'importe comment avec une passion déconcertante. Franchement, c'est hypnotisant. Ce gars-là, il a la grâce d'un oncle bourré à un mariage, mais le charisme d'un dieu grec, je trouve.
Pas toi. Bah, dis-moi en commentaire en fait. Ce clip, c'est une masterclass de moins, c'est plus. Et ça colle parfaitement à l'identité du morceau. Brut, décalé, sans chichi, mais qui te reste dans la tête pendant des jours. Et l'anecdote sympa pour ce morceau, c'est qu'à la base, ils avaient tourné un vrai clip pour Lonely Boy. Avec scénario, budget, tout le tintouin quoi. Et le ouf de danseur là, c'est Derek Tuggle qui est à la base figurant dans le clip originel. Comme il le dit pour MTV, à la base, c'était une scène tournée dans un motel où les membres du groupe Black Keys viennent me donner les clés de leur chambre. Mais lorsque le réalisateur a remarqué que Tuggle se déhanchait sur le plateau, il lui a demandé s'il pouvait réellement danser sur commande en fait. Et Tuggle, qu'est-ce qu'il a fait? Il a sauté sur l'occasion, hein. Pas fou le type, hein. Il emprunte des mouvements à une foule de danseurs emblématiques. Il le dit ça. John Travolta dans Saturday Night. Et Pulp Fiction. The teenage wedding and the old folks wished them well. La danse de Carlton Banks dans The Fresh Prince. Et un peu de Michael Jackson, quand même. Donc c'était un mélange de tout le monde, voilà. Résultat, un clip devenu viral, cultissime et franchement inimitable. Lonely Boy, c'est donc le banger parfait, celui qui te chope dès le début, qui t'annonce la couleur quoi. T'es pas là pour pleurer sur une plage, t'es là pour transpirer, bouger, crier des paroles à moitié faux et kiffer comme un ado en Vans troué. Golden Sailing, c'est un peu la claque qui te remet à ta place si t'avais encore un doute sur ce qu'est un vrai tube rock. T'as un riff faisé jusqu'à l'os qui colle littéralement au cerveau, une rythmique lourde, pleine de testostérone poisseuse et des synthés vintage qui te donnent l'impression d'être coincé dans une Cadillac des années 70, en route vers une fête dont tu ne reviendras sûrement jamais. Et franchement, ce morceau, c'est le plus glam de l'album, un peu plus posé que Lonely Boy, mais genre posé façon je fume une clope en regardant un incendie que j'ai moi-même allumé. C'est sale, c'est sexy, c'est entêtant. Et les chœurs là derrière, tellement bien placés, ça hurle pas, ça crie pas, ça fait juste le taf. Go on the ceiling, a hand black, just a matter of time on the ceiling. Un peu comme un Demon Soul qui serait resté bloqué dans un clavier Moog. Et le clip? Bon déjà, il y en a deux. Un premier clip, réalisé par Harmony Korine, qui est une sorte de délire bizarre, en mode caméra au point, avec les deux membres portés comme des bébés géants par d'autres versions d'eux-mêmes. Ouais, c'est chelou. Ouais, c'est bizarre. Non, je comprends pas non plus. Mais c'est hypnotique. Et le deuxième clip, plus classique, c'est les Black Keys en live, avec plein de plans d'archives, de ralentis, de backstage. Le côté rockstar à l'ancienne, quoi. Mais toujours avec leur touche lo-fi crado qui rend tout ça crédible. En live, ce morceau, c'est un monstre. Genre, c'est pas debout au bout de 30 secondes, c'est que t'as les deux jambes dans le plat, quoi. C'est pas possible autrement. Moi, j'ai jamais eu la chance de les voir. Tristesse infinie. Oui, je suis toujours un homme, et oui, j'ai toujours des figures. Bref, le riff résonne comme une alarme incendie dans une salle en flammes, et la foule, c'est plus un public. C'est une armée de gens qui crient les paroles comme un hymne de guerre de ce que j'ai vu en vidéo, moi. Qu'est-ce que j'aimerais le vivre? Le pont instrumental te laisse juste le temps de respirer un coup avant de repartir en plein pogo. Ce morceau, il prouve que The Black Keys, c'est pas juste des riffs et du bruit. C'est aussi un sens aigu de la mélodie catchy. Un truc qui t'attrape et qui ne te lâche pas. Même quand t'as fini l'album depuis 3 jours, en fait. Alors là, c'est le faux calme, la montée progressive, la tempête qui vient t'arracher la gueule après t'avoir caressé le cœur, quoi. C'est le morceau qui te fait croire que tu vas respirer un peu et qui t'éclate à la tronche sans prévenir. Tu vois le début? Juste Dan, sa guitare acoustique, sa voix brisée comme s'il chantait depuis un vieux téléphone abandonné dans une cabine au fond d'un désert. Little black submarines operator, please. C'est doux, c'est mélancolique. T'as presque envie de chialer. C'est beau, quoi. Putain, c'est beau. Putain, c'est beau. Beau. T'as l'impression que c'est un morceau triste à la Jeff Buckley. Un peu hanté, un peu bancal.
un peu trop intime. Mais le silence ne dure pas en fait. À 2,05, la gratte électrique arrive comme un camion en descente sans frein. Patrick, il explose la batterie. Et t'as une envolée façon Led Zeppelin un peu, je trouve, qui vient tout retourner. Ça devient sale, bluesy, habité. Le riff principal devient une espèce de cri primal, quoi. C'est pas du rock poli, c'est pas du solo pour frimer. C'est brut, c'est vivant, c'est urgent. T'as l'impression que les mecs jouent leur vie dans ce morceau, et c'est sûrement pas selon la vérité en fait. Et ce que je trouve ouf avec ce morceau, c'est qu'il est enregistré en 2 fois. Le début acoustique, ultra doux, a été capté lors d'une session studio bien tranquille. Mais la seconde partie, c'est un jam live totalement explosif enregistré à Nashville. Les gars voulaient capturer la rage, l'instinct, le moment. Et franchement, mission réussie. C'est un des meilleurs morceaux rock des années 2010, je pense. Facile. Et puis le titre lui-même, Little Black Submarines, c'est poétique, un peu cryptique. T'as presque envie de le graver sur un vieux carnet. T'as pas forcément besoin de comprendre. Tu ressens quoi. Et c'est ça la marque des plus grands. Sur scène, apparemment, c'est un moment à part. Un truc un peu sacré. La lumière se baisse. Les mecs commencent doucement. Et quand la deuxième partie explose, c'est comme si tout le public se faisait catapulter à travers la scène. C'est beau, c'est puissant, c'est le genre de moment où tu te dis que t'es au bon endroit, au bon moment, avec les bonnes vibrations dans le beat, quoi. Ça, c'est le genre de morceau qui te colle au cerveau dès la première écoute. Le riff, minimaliste, mais absolument toxique. Genre t'en veux plus, mais t'en as déjà trop. C'est comme une relation chelou avec quelqu'un qui te fait du mal, mais que t'arrives pas à lâcher. Je connais. Ou comme un bon verre, alors que tu sais que c'est pas une bonne idée en fait. Je connais aussi. Pour les deux, tu sais que tu vas souffrir, mais t'y retournes. Encore. Et c'est précisément de ça dont on parle. Ouais, je te fais une comparaison entre le verre de trop et le mauvais choix de partenaire. T'es qui pour me juger en fait? Hein, t'es qui? Bref, le refrain, il est clair. I run right back to her. I run right back to her. C'est la chanson du mec obsédé, addict, toxiquement accro à une fille qui l'envoie balader, mais qu'il veut quand même récupérer. Et ça, je connais. C'est pas du romantisme tout doux, hein. C'est de l'obsession moite, de la tension sexuelle mise en musique, avec un orgue crado, et une fuzz de guitare qui bave de partout, mais qu'on adore, quoi. Et puis cette ligne de clavier jouée par Danger Mouse, avec son son hyper vintage, c'est un peu le liant du morceau. Ça fait garage 60s, strip club poussiéreux, fumée de clope et néon rouge, quoi. Tu sens que ça transpire, que ça glisse, que ça ne veut pas être propre. Ce que j'adore, c'est que Run Right Back, c'est pas un morceau qui cherche la perfection. C'est un morceau qui cherche le feeling, la pulsion, le groove sexy et un peu vénéneux. Le couple guitare-clavier est redoutable. La voix de Dan est ultra lascive, presque menaçante par moments. C'est la drague lourde, version rock, mais bizarrement, ça marche. À l'écoute, bien sûr. Et franchement, dans une bagnole avec un son un peu crade, comme ma 106 toi au vent de l'époque, et le volume à fond, bien sûr, ce titre, il a fait des merveilles. T'as envie de taper du pied, de mettre des lunettes de soleil la nuit, et te prendre pour un mec cool, quoi. Bon allez, on part sur mon petit préf. Et c'est pas juste pour le son de la guitare, c'est promis. Et pas non plus pour le titre, qui a un mot pareil que ma radio préférée. Dès les premières secondes, tu sens que ça va être groovy. Le morceau commence avec une petite ligne de guitare funky mais fuzzy.
des cœurs qui claquent et une batterie bien sautillante. On est en plein dans un mélange de pop rétro et de soul garage, genre un cousin acide de Gnarls Barkley en fait. C'est pas un hasard. Danger Mouse, encore lui, s'amuse comme un fou derrière les manettes. Et là-dessus, Dan pose une voix pleine de nonchalance, genre le mec a le cœur brisé, mais il va te le chanter en dansant. All you enemies are when you fall. You take it cause you. Ça parle d'une meuf qui s'est tirée, qui vit sa vie ailleurs. Mais le gars reste là, un peu résigné, un peu ironique. Pas complètement effondré, mais pas vraiment au top de sa forme, quoi, tu vois. Et cette ambiance entre mélancolie et coolitude, c'est tout ce qui fait la force du morceau. Et bordel que je trouve ça cool. Musicalement, c'est une perle de production. T'as un groove hyper précis, des petits arrangements de clavier malins, une batterie qui frappe léger mais juste, et surtout ce refrain ultra accrocheur, comme je te le faisais avec les Oh, all you enemy, qui te rentrent dans la tête pour toute la journée. Et ce que j'aime le plus dans Nova Baby, c'est que ça aurait pu être un tube énorme si quelqu'un comme Pharrell ou Beck l'avait sorti. Mais les Black Keys l'ont glissé en mode pépouze vers la fin de l'album, comme un petit bonbon caché, et pas en mode single. Déçu le Charlie, déçu. Mais résultat, c'est un trésor de fin de disque quand même. Un morceau qui adoucit un peu l'album, sans perdre la vibe crade et vintage. Bref, Nova Baby, c'est le morceau qui te dit « Ouais, elle t'a lâché. Ouais, t'as mal. Mais t'es stylé et t'as un super groove. » Et franchement, c'est tout ce qu'on demande. Allez, je m'arrête là pour ma petite sélecta, parce que sinon je te fais tout l'album, quoi. Et toi alors, ce serait quoi la tienne? En vrai, dis-moi en commentaire si le mien est ok. Moi, bof, trop cool ou trop débilos. Mais surtout, donne-moi le tien, wesh, que je puisse te juger aussi, hein. Allez, on y va pour mes 5 petites anecdotes pour te faire briller en société ou à l'apéro avec tes potes. Et tu vas voir, la dernière elle est cool, ou pas plus que les autres. Mais en tout cas, mon watch time il te remercie. Hein. TMTC quoi, hein. Le nom de l'album, une vanne à 4 roues. Le coupable, un vieux minivan dans lequel le groupe a bourlingué pendant leur début. Ils ont appelé leur 7ème album El Camino, qui veut dire en fait une muscle car mythique. Et le truc drôle, c'est que la pochette montre bien un vieux van. Pas une El Camino. Ils ont même tourné un faux spot publicitaire et une fausse pub dans un journal pour rigoler autour de ça. Un hommage décalé à leur racine cradingue. Un titre retravaillé 4 ou 5 fois. Little Black Submarines a été enregistré dans plusieurs versions différentes jusqu'à ce que les mecs se disent « Tiens, si on faisait un début acoustique, puis on exposait le truc en live là, hein, style jam ». Résultat, une montée en puissance émotionnelle hallucinante. Quasi de Zeppelin moderne, quoi. Aucun morceau écrit avant d'entrer en studio. Ils ont débarqué à Nashville, comme je te disais, début 2011, sans une seule chanson en poche. Pas de démo, pas de répète, rien. Chaque jour, ils massaient les idées, improvisaient et composaient en live. C'est pour ça que le disque est carré, ultra punchy, mais avec cette vibe spontanée qui te prend direct à la gorge. C'est raconté dans Exclaim. En gros, ils ont fait un album en mode « J'ai rien, mais je vais t'écraser avec ». 40 jours au feeling, à chaud. Un clip improvisé, viral, massif. Ils avaient fait un clip hyper coûteux pour Lonely Boy, comme je te disais, avec scénario et Bob Underkirk. Better Call Saul, quoi. Mais le résultat était tellement chiant qu'ils ont tout balancé et mis à la place ce mec dans un hall d'hôtel en train de danser comme si sa vie en dépendait. Résultat, plus de 130 millions de vues. Tout le monde en parle, c'est devenu culte. Et ça confirme une règle. Quand ils lâchent les plans, ça devient énorme. L'album a gagné un Grammy et s'est vendu en masse. El Camino a été nommé meilleur album rock au Grammy 2013 avec Lonely Boy qui a raflé les trophées de meilleure performance rock et de meilleure chanson rock. L'album a aussi atteint le top 2 du Billboard US et obtenu des certifications multi-platinum en France, UK, Canada, Australie. Bref, une vraie consécration. Little black submarines operator, please put me back on the line. Et voilà! El Camino, c'est pas juste un album que t'écoutes en fait. Comme toujours, ce que je te parle ici, j'avoue, je sais. Ah, désolé. Mais c'est ce que je ressens, quoi. Là, c'est quand même une bagnole que tu pilotes à 200 à l'heure. Les vitres baissées, les cheveux dans le vent, les enceintes à fond et zéro flic sur la route, quoi.
Bordel! C'est le genre de disque qui te redonne foi en la simplicité. Une gratte, une batterie, un groove de malade, et basta! Terminado Bombino! Pas besoin d'en faire des caisses quand t'as autant de styles en mode « je me suis levé comme ça en fait ». Oh là là que j'aurais aimé faire ce genre de musique. Moi, j'ai découvert à sa sortie cet album. Je venais d'arriver à Blois, comme je te disais, et je te jure que depuis, il m'a jamais vraiment quitté en fait. Il m'a suivi en soirée, en bagnole, en gueule de bois, en kiff total, en rage douce. C'est un album qui suinte la liberté, qui donne envie de sauter sur place et de mordre la vie comme un micro. Et je devais le faire plus tard, mais mon abonné Shy Black Cat 270 l'a demandé fin juillet, alors que j'avais prévu que pour fin octobre ou novembre, tu vois. Et là, c'est quoi ? C'est live en août. Donc toi, dis-moi de quel album t'aimerais que je te parle aussi en commentaire, ici ou en DM sur Insta. Bref, pour finir avec l'album d'aujourd'hui, je trouve que c'est peut-être pas le disque le plus profond ou le plus expérimental de la décennie, clairement. Mais c'est probablement l'un des plus fun, des plus efficaces, des plus immédiats. Et parfois, c'est tout ce qu'on a besoin en fait. Allez, moment youtubeur forceur. Si t'as kiffé la vidéo, pense à t'abonner, s'il te plaît. À mettre un like, s'il te plaît. Et à me dire en commentaire quel morceau te fout encore la banane en 3 secondes sur cet album. Ça donne de la force et ça fait grave plaisir. Et nous, on se retrouve jeudi prochain à 19h pour un nouvel épisode, un nouvel album, un nouveau shoot de passion musicale qui a marqué mon petit cœur de mélomane ou de petit fragile. On verra ça la semaine prochaine. Allez, branche ton ampli, monte le son. Et n'oublie pas, le rock, c'est pas mort. En attendant, tout plein d'amour sur toi et à tout bientôt! J'ai chaud, puis en plus je chante comme un débile. T'es bien toi par terre? Bien par terre? Chaud?